Tere tulemast! Väga palju on seda nüüd palutud, et see lõpuks juhtuks ja siis ma lõpuks võtsin ette. Ja siin see on. On aeg teha väike podcast ja ei kellegi muuga kui huugajaga, kes on siin minu kõrval põhimõtteliselt. Noh, tegelikult mitte päriselt. Kontekstis me leppisime kokku, kuidas me üksteist kutsume, et kas ta on huugaja. Aga noh, me leppisime kokku, et täna ta on Ross. Et tere! Tere, tere, tere kõigile vaatajatele. Sinu tagline ka, mis on see, et tere kallid fännid! Tere kallid fännid, olete jõudnud siia rõõmsasse Märt Koigil, mitte live vabandust videole, kus siis täna räägime teile erinevatest teemadest ja nagu ikka. Et kuna ikka enne podcasti ma ikkagi saate külalisega arutan nagu mingid asjad läbi, et siis täna ka rääkisime ja sattusime nagu sellest rääkima, et mis moodi tegelikult, et YouTuberid nagu YouTubes ja päriselus on erinevad, aga inimesed nagu ei saa aru sellest, siis nad on nagu pettunud sinus. Et ma sain aru, et sul on öeldud niimoodi. Jaa, tõepoolest, minu jaoks on just naljakas see, et inimesed, kes te vaatate need YouTube videot, kellel on teil siin kõigile iidolid ja kõik sellised asjad, et teil võib olla pettumus, kui te selle YouTuberitega päris elus kohtute. See võib olla pettumus, täitsa ausalt. Mitte sellepärast, et me oleme halvemad inimesed, kui seal YouTubes välja paistame, aga päris elu on natuke karmim ja seal ei saa kogu aeg rõõmus olla, nagu YouTube videos, ütleme niimoodi. Jah. See on iga kord, kui ma laive teen, siis mulle tunnen, et mul on nagu see probleem, et ma teen tegelikult väga palju pause, kui ma räägin. Ja aga videos ma lõikan need välja ja siis ma olen sõge hüppav värdjas nagu hästi et mul on alati see tunne, et kui ma laivi teen, et siis ma lihtsalt raiskan aega, sest et kui ma tegin oma esimese video, see oli see või noh, mitte päris esimese, aga see Ojulandi populistlik demagoogia, siis ma lõikasin noh, see on hoopis teises formaadis tehtud, et ma lõikasin sealt välja oma jutust pause ja siukseid natuke üleliiksid sõnu, tõks prügi lõikasin nelja. Ja ma tegin oma juttu, see mis, me tegu pikk see video on praegu, aga sealt üle 5 minuti lõikasin välja vaikust. Mis tähendab seda, et kui ma sinuga mingi aja räägin, siis ma raiskan 5 minutit su aega. Niimoodi on karmilt öeldud. Aga ei, noh, tegelikult noh, minul YouTube videotega on samamoodi tegelikult, et kui sa alustad ja sa võtad kogu selle raw footage nagu ette, siis on seal, ma võin julgelt öelda, et ühel huugaja videol, mis kestab 13 minutit, on raw footage vähemalt tund aega. Mm-hmm. Hei, see ongi reaalselt selline, et lihtsalt kat. Mm-hmm. Et siis on teil ka mugavam vaadata, kui me ei hinga ja ei mõtle vahepeal. See oleks mõtlikult nagu tore selle, sest et pikk selline paus et, videos. Nüüd selline küsimus sulle, et kas see vastab tõele, et sa oled põhimõtteliselt selle, noh, sa vist ei ole kunagi tunnud, et sa oled täiskohaga YouTuber. Noh, mina ka ei tunne seda tegelikult, et aga nüüd, kas ma saan aru, et sul on selline paus, et ma olen nagu aru saanud sellest, et sa oled mõnes mõttes YouTubega mitte päriselt lõpetanud, aga peaaegu või? Mulle see sõna lõpetanud ei väga ei meeldi, sest et mulle vahepeal meeldib see, et mul tulevad jube head videoideed kell 2 öösel, kui ma olen voodis, aga ilmselgelt ma ei lähe kell 2 öösel filmima. Ja siis ongi see, et järgmine päeva sa hakkad nagu mõtlema seda asja ja sa mõtled endale selle nii keeruliseks, et lõpuks sa teed filmid 2 tundi siin ühte osa ja ikka ei tule midagi välja. Ja esimene kord, kui ma pausi tegin, kus juures oligi siis, kui ma filmisin ja esimest korda tegelikult nagu, no põlesin läbi, sõna otses mõttes, et ma lihtsalt vaatasin seda footit ja mõtlesin, et mis ma teen sellega, mis ma saan siit head praegu. Ja siis tuli esimene paus sisse, sest eelnevalt ma tegin iga nädal nagu need oma siukseid lõbuseid peresaateid, aga kui see paus sisse tuli, siis oli kohe nagu, kohe läks pausiks ära ja ma lasin lõdaks ära. Et selles mõttes jah, täiskohaga YouTuber ma ei ole ja praegusel hetkel üritan, noh, nagu eelmine video, mis ma tegin ka siin, ma ei tea, kas oli 4 kuud või midagi sellest pausi, mis oli päris pikka aega, aga samas vaadates neid like ja vaadates neid vaatame, siis tundub, et on kift niimoodi vahepeal kuskilt välja hüpata, et
inimesed saavad jälle aru, et kuskil keegi midagi on ja vaatad, kuidas vanad videod lähevad jälle vaatamised üles. Ja... Hmm. Aga täiskohaga YouTuberit ei taha hakata. See tundub, see on suur tööna. See võib tunduda, ma just mõtlen sellised vanemaid inimesi, enda vanemaid, kes vaatavad mingisuguseid YouTuberid ja mõtled, et isand kui loil, kuidas sa sellega raha teenib. Aga kui sa ise nagu seda asja natukene läbi elad, kogu seda filmimist, editimist, promo, mis kõik sinna iganes juurde kuulub, siis tegelikult on täitsa tööna. Tegelikult on täitsa töö. Kogu see mõtted, kogu see edit ja kõik see asi on tegelikult ikka päris kurnav asi. Ja et ma ausalt kõik need, me võime siin maha teha need vlogereid, et mis te siin iga päev filmite ja teete oma videosi, aga lõppude lõpuks nemad on ikka super mehed, et nad suudavad reaalselt iga päev täpselt sellel kellaajal selle video välja teha ja lõigata. Et, et jah. Et ma kujutan ette, et noh, tegelikult väga paljudel vlogeritel, noh, mis... Me isegi pean nagu rääkima nagu vlogeritest, võtame näiteks PewDiePie. Tal on editor, tal on keegi, kes monteerib te videosid ja ma ei kujuta no, ette, kui hea elu see on. Täpselt, et, jah. No, minul on täpselt samamoodi, et kaameras on võin olla. Ma võin siin tunde ja rääkida ja teha kõik, aga see hetk, kui ma selle klapi nüüd niimoodi kinni panen ja mõtlen, et nüüd ma pean hakkama seda jama kõik editima, siis on mul ka alati see, et... Kas äkki keegi lihtsalt tahab siin natukene tead suitsupaki raha teenida, et paar tundi siin natukene lõigata asju, aga jah, monteerimine on jube. Et... Mm-hmm. Jah, monteerimine on jube. No põhimõtteliselt ideaalses maailmas vist on tegelikult niimoodi, et monteerimise peale peabki minema kõige rohkem. Jah. Aga jah... Kui ma nüüd õigesti mäletan, siis ma vaatasin H3 podcasti ja seal oli see üks Paulide vendadest, aga see oli vist, see oli Jake Paul. Ja mis no, on, Jake. Ja mis mida Jake'i puhul üllatas väga on see, et ta monteerib oma videosid ise. Mm. Et nagu see on päris kõva tase tegelikult filmida ja ise editida ka, et see on nagu veits crazy. No ta on värdes, aga selles mõttes, et nagu... Töö. Ma korraks segan vahele. Märt ütles mulle, et ainuke asi, mida täna ei tohiks teha, on isiklik sõimamine ja nüüd ütles Jake Paulile värdjas. Nii, lähme edasi. Et... Aga ma ei tea, kui tõenes asi võib olla. No jah, ma tegelikult raisk neid Paule ei tea ka, et võibolla ongi. Ma just mõtlengi, et neil on siuke hull fabulous lifestyle, kus neil on päevad arvatavasti täidetud, et kas ta ongi siis selline inimrobot, kes päeval hullabki selle kaamera mälukaardindal täis ja õhtul läheb mõnusalt läpakasse tegema seda. Et, aga noh, kui ta teeb seda, siis on props. See on... Mul on hypotees selle asja kohta. Nii. Narkootikumid. Oh, jah, võibolla. Et võibolla on nagu tegelikult on ja teeb selles mõttes tugevalt. Aga rääkides nagu nüüd nende sotsiaalmeediast, nüüd vaatajatele, kuulajatele ka see, et tegelikult me pikalt ei peatu huugajal, vaid tegelikult me proovime mõnes mõttes teha pilooti võibolla, et miks mitte teha kas kuus korra või iga, ma ei tea, nädala aja tagant või kahe nädala tagant. Iga päev. Iga päev. Tehagi siin Rossiga podcasti, et lihtsalt rääkida mingitest teemadest, mis nagu läbi keevad. Ja siin nagu esimene teema, ma arvan, et kuna me siin nüüd rääkisime nendest kuradi Jake ja Logan Paulidest, et siis Logan Paulist räägiks natukene hiljem, et mõned asjad on öelda. Aga räägime Eesti sellest tähtsast asjast. Ka, mille nimi on siis Playnup, et nüüd meil tuleb ju Playnup uuesti. Jah, me oleme kõik väga elevil. Et minul on nagu see küsimus sulle Playnupu kohta, et kas üldiselt, mida sina nagu sellest Playnupust nagu arvad, et seda tehakse? Et mina ütlen ausalt, see on tegelikult kift vaata, sest et... Fakt on see, et kogu see YouTube, kogu see, ma ei tea, aasta Snapchatterit, see võib nii tobedana kõlada, kui ta kõlab, aga fakt on see, et mingid inimesed näevad tõesti vaeva nende asjadega, nad tahavad saada sellest tunnustust ja kui tõesti siin Greatly või ma ei tea, kes seda Playnupu siin ajab seda asja, Greatly tõenäoliselt. Et kui nad seda niimoodi, et siis tegelikult on ju vaffa, et need saavad seal oma auvinad kätte ja võtavad seda asja, nagu see oleks täitsa siuke päris värk.
Jah, põhimõtteliselt ma olen ise nagu sama meelt tegelikult selles mõttes, et see on ikkagi nagu mõnes mõttes okei, okay, tunnustus tunnustuseks, aga ei saa üle ka ümber sellest, et see on ka tegelikult räige motivaator. Ei, muidugi, jah, muidugi. Et kulge noored, tulge tehke asju, minu arust nagu väga tore. Aga mis ma tahtsin, et rääkida sellest, et noh, hästi palju kindlasti on nagu kriitikat nagu selles mõttes, et kuna kreitlised asja korraldab on ja, siis nende enda hallatav talent osaleb ka sellel. Et seal on tegelikult, seal on huvide konflikt, eks ole. Ja ma saan sellest aru. Yeah. Ja see oli ka minu see terav torge, mis ma tegin viimasel Play-nupul, kui oli aasta sisulooja valimine ja ma olin ühe selle top 5 hulgas vist, kellest seal, ja siis mu käes küsiti, et mida ma tunnen ja ma ütlesin seda, et ma ei ole kreitlis, nii et ma ilmselt vist ei võida. Ja siis oli tegelikult, mis minu jaoks kõik naersid ja tegid selle peale, aga mis minu jaoks oli oluliselt kõnekam oli see, et võitja oli kreitli talent. Mm-hmm. Et minu jaoks oli see oli nagu oluliselt tähtsam hetk kui see, et ma nüüd panin sick burni. Loomulikult ma ei mõelnud tegelikult midagi halba, see oligi nagu torge terav, torge kriitika, nagu selles mõttes, et ei olnud see, et saakige kõik tulli, et see on ebaaus. Et noh, keegi peab selle otsa lahti tegema, selles mõttes. Kui kreitlised üritust ei tee, siis kes selle teeb? Ja täpselt ma just tahtsingi sulle lisada, et vaata, see ongi, et kuna kreitlised korraldab, kreitli all on need youtuberid, kes paratamatult meil eeskõige populaarsemad on, siis ongi nii, et aasta musicalitaja. Mm-hmm. See on üks, mida ma ei tea ja millest ma võibolla aru ei saa. Ma saan aru aasta blogi ja aasta podcast, kõik on väga hea aasta snapted, et isegi saan aru aasta youtuber, kõik väga hea, aga kurat aasta musikallitaja. Okei, okay, igatahes jah, et kriitilised asja ajab, nii et jah, peab paraku leppima sellega, et nende jüngrid seal topis on. No ja tegelikult siin ongi nagu see, et olge mausud, huvide konflikt on, aga mis siis? Et noh, tõesti. Ja, mis siis, jah. Kui tõsiselt sa seda võtad, sest et aasta YouTuber, see on nii subjektiivne, nagu. No täpselt, jah. See, no, tänapäeval vaata üldse kõik siuksed hääletused on ju ikkagi lõppude lõpuks siuke popularity contest, et just, kes suudab oma ja et oma jüngrit hääletama sinna saada. Et mina võin seal Twitteris karjuda küll ja küll, et hääletage, aga kui mu vaateskond on mu ema sõbrannad ja mõned minu vanused inimesed, siis ma arvan, et nad ei lähe sinna Play-nupu lehele hääletama. Samas ma arvan, kui mul oleks väike 30 aastani, siis Maria Rannaväli oleks temast aasta YouTuber. Mm-hmm. Just ongi. Et selles mõttes, jah. Ja siin ongi nagu tegelikult see, et mis mind nagu pisut üllatab selle Play-nupu juures on see, et me kaasame, et on aasta YouTuber, aasta Instagrammer, Snapchatter, fucking musikallitaja, eks ole, blogija. Ja siis mul tekib siiras küsimus, tegelikult Twitter on puudu. Jaa, ma isegi mõelnud selle peale niimoodi, aga jah. Ja, Twitter on tõesti puudu. See on ikkagi sotsiaalmeedia, kui see need on sotsiaalmeedia auinud, siis sa ei saa jätta Twitterit kõrvale, sest et see on nii fucking pop medium tegelikult. Nagu. Ja eriti kui meil on Eesti Twitter, on minu arust täiesti priceless, meil on seal Comedy Estonia vennad, kes on lihtsalt top notch Panther vennad ja samamoodi on siuksed ise hakanud naljaambaid ja et selles mõttes, jah, selles on sul õigus, aasta Twitter on tõesti puudu siit. Siin on muidugi olemas ka aasta podcast, nii et põhimõtteliselt me peame sugema natukene vaeva nägema, sest et... Me peame nüüd, jah. Kas ma olen ainuks seda, kes Eesti podcasti tead või on meil veel või? Ma isegi ei ole kursis. No põhimõtteliselt podcastina ma sattusin selle peale, et istaprotsent pani aasta podcast olla minu. Ja minu esimene reaktsioon oli see, et mis mõttes ma olen aga tegelikult jah, sest et mulle ütles Marti Allik ka, et minu videosid ta vaatab, või ta ei vaatab, ta kuulab mu videosid. Ja siis mul ongi nagu see, et tegelikult põhimõtteliselt jah, miks mitte, on ju. Aga siin on nagu suksed... CVS-e saad teile lisada siis, näitleja, youtuber, podcaster, Märk Koik. Multitalent. Jah, täpselt. Tegelikult täiesti useless human being, aga okay. Siin on nüüd suksed asi ka, mis mind nagu hakkas, noh, natukene hakkas nagu huvitama. Aasta youtuber, okei. Okay. Aasta Instagrammer, Snapchatter ja siis kõige all on aasta sisulooja.
Jaa. Mida see nüüd siis tähendab? Et kas see tähendab seda tõlgendada, jah? Et kas, kui ma nüüd õigesti aru saan, siis et aasta YouTuber on, oletame näiteks, aasta YouTuber on Maria Rannaveli. Aasta Instagrammer, oletame, on ka Maria Rannaveli. Ja siis kas see aasta sisu looja tähendab siis seda, et need inimesed, kes toodavad mitmele platformile sisu või? Sest et kui sul on kahel eelneval võidab üks ja sama inimene, siis tekib küsimus, aga siis ta peaks ju sisu looja ka olema. Mingi loogika viga on seal tekib minu jaoks. Et... No jah, selle sinu loogika järgi tegelikult nad võiski selle aasta sisu looja alguses välja öelda. Kõik vara koju tegelikult, siis oleks juba ju siit ju kõik kauinad ära antud. Sest, et jah, ma ei tea jah, kuidas nad seda... Et, aga mind huvitab väga, kaks asja, mis mind nagu selle play nuppi üles nüüd väga nagu huvitavad on see, esiteks, nagu sa ütlesid, see on popularity contest, ma olen 100% nõus, ja mis on nüüd siin see pulljasi on see, et aasta blogija, play nuppu avastas nüüd Eesti, ma olen nüüd hästi nõme ja ütlen ainus blogija, blogimismaastikul, no selles mõttes meil on Merje ka, eks ole, aga Mallukas on number üks. Muidugi, muidugi. Ja ta avastas play-nupu ja kui me eksi, siis ta nüüd osaleb ka. Täitsa nagu vist mobiliseeris inimesed. Ehk siis aasta blogija on teada juba. No, eks Mallukal oli siin ju mõni kuu tagasi siin Igor Mangiga natukene tükk tegemist. Ta on nüüd võlgu seal kõigile, nii et võibolla see väike auindäki. Ja, et aga tegelikult on niimoodi, et ja kui Mallukas ei võida, siis sorry, mul tekib küsimus, miks? Ja, täpselt, jah. Sest, et ta on kõige loetud. Nagu, vaata, eelmine aastal jälle see jäi, minu arust oli ka, minu jaoks oli huvitav, et noh, okei, okay, aasta YouTuberid on loomulikult siin meie oma inimesed, keda me siin peagu sõbraks peame, need Maria Rannaväljad asjad, aga oligi, et aasta Instagrammer oli minu mäletamist mööda, minust keegi inimene, kes tegi mingisuguseid, ma ei tea, looduspilte või midagi, nagu polnud üldse selle siiniga nagu seotud, ja. Aga ta siiski nagu võitis selle, et ma nagu, ma ei tea, ma ei taha nagu öelda, et Mallukas ära kandideerisi ja las see olla nüüd meie asi, aga nagu osa minust nagu tahaks seda ikkagi välja öelda, et see Mallukas võiks, kõrtaga samas ei saa niimoodi öelda, sest blogijad on, sotsiaalmeediast Eestis on ja Plenup seda korraldab, nii et muidugi tule ja tee. Aga... See on lihtsalt ja, see, ja ma tean, miks sul see tunne on, ma saan selle 100% aru, see on see, et ta nagu on mingis teistsuguses sfääris justkui. No täpselt, jah. Täpselt. See on kuidagi, et minu arust, aga see, et see ülekanne nüüd toimub, on minu arust nagu suhteliselt priceless, et see on tore. Et minu arust on see väga tore. Ja siis siin on teine asi, mis mind natukene muutis isegi pisut kurjaks, on see nomineeri ennast võimaluseks ole. Ja siis ma ei tea, kas ma olen halb inimene, aga mina tunnen seda, et kui te korraldate see nüüd sotsiaalmeedia auinad, siis kas te ei tahaks ise kursis olla sotsiaalmeedia inimestega ja need ise öelda, et sa oled nomineeritud või? Jaa, ma kusjuures mõtlesin ise sama asja, kui ma seda lehte esimene päev jälgisin, kui need, kui ta vist üles läks või midagi, siis ma vaatsin ka. Ja ma isegi saatsin paarile sõbrale kogemata selle playnup.ee kalkriips nomineeri lingi, et kuule hääleta nüüd minu poolt. Mm-hmm. Ja siis küsik mu käest vastu, et kas ma pean sinu siis nii-öelda siia nomineerima. Et selles on see läheõigus, et see nomineerimine on veitsi tobe. Ja sest, et tegelikult ja siin on selle nomineerimisega see asja, 100% ütles, et tema ei ennast nomineerida ei taha, aga keegi kindlasti nomineerib ta ära. Ja siin on nüüd väga huvitav asi sellepärast, et aasta streamer on 100%. No jah, siin ei ole nagu muud siin varianti. Ei ole kahtlust, sest vaata selle venna jälgeid, ta on Eestis selle aasta streamer, keegi ei jõua talle lähedalegi ja kui ta nüüd võidab, siis on tekib, seal tekib väga huvitav olukord, kus 100% on Greatly üritusel, sellepärast et millest ma tahaks nagu 100% osa saada, sest et see... jah, sest et noh seal on nagu ühes küljest on see kogu see fuck Greatly, eks ole, minu arust nagu see jumala pointless, aga see on see promomist tool, minu arust väga tugev. See on see sõbra mehelikuse tekitamise tunne, et me oleme koos Greatly vastu, eks ole, ja siis on nagu kõik on nice ja tore. Nii, me oleme nüüd tagasi, meil oli väikene probleem. Üks teatud firma vedas meid alt. Seda firmat me ei nimeta, aga see riimub sõnaga krast.
See riimub sõnaga, oh fuck, mis sõna. Nii. Aga põhimõte on selles, et mis ma nagu tahtsin öelda, et aastas streamer on 100% ja mind huvitab see olukord, et kui ta on nagu nomineeritud, saab näiteks kutse, et tule kohale, kas ta läheb, kas ta saab auhinna ja see kõik. Ja kõige rohkem, see on reaalselt kreitlil see olukord, kus nad põhimõtteliselt justkui nagu ei saa võita. Nad kas peavad andma istole auhinna või they have to screw him out of one, sest et seda võimalus, et ta lihtsalt ei võida, ei ole olemas. Mm-hmm. No. Nagu, kui ma isegi nagu praegu mõtlen, ma ennast pean nagu enam vähem Eestis toimuma sotsiaalmeedia värgiga kursis olevaks inimesed, aga kui keegi ütleb mulle, et ütleb mulle kolm streamerit, siis ma ütlen ainult Isto. Ja that's it. Kuigi kui sa nüüd niimoodi siuksest nägud, et siis mulle tuleb kohe meelde, et kas meil mitte kunagine tip-youtuber Einar Köösk ei ka streami praegu väga aktiivselt. Jah, aga ta teeb siuksed streami juhtud, aga ta on streamer, ta streamib. Ja siis on tegelikult meil on ju mängustreamereid ka, nagu, keda ma ei jälgi, sest et minu jaoks on olemas Dance Gaming, Cole Carnage ja Dr. Disrespect. I don't need anybody else. Aga nagu... Et selle streameri asjaga on nagu huvitav. Seda ka, selle, ma ei tea, teema niimoodi lõpupoole ühel ütlemiseks, ma ütleks selle ka, et tegelikult Istole meeldib, alati kui Istot kuskil mainitakse, siis tal tuleb tegelikult siiras rõõm silmadesse, et talle tegelikult Ikka. Meeldib see kõik see tähelepanu ja see, ma usun, et oleks väga rahul, kui ta oleks aasta streamer isegi kuskil kõrdi kõikli üritusel, et ma süvalt loodan, et ta siiski tuleb kohale, mis siis, et seal on kõik väiksed tüdrukud, kes on hirmselt pahaseta peale kindlasti. Aga... Või on vastu pidi, sa kujutad ette seda õudust, kui ta läheb sinna ja ta saab aru, et need on kamu fännid või? Jah, kus sõlt mõtsin ka, et need siuksed inimesed, kes on Maria Ranavälja fännid juba 2 aastat olnud, on juba kasvanud juba 16 aastateks ja võibolla need on juba siuksed rebelimaid ja vaatavad juba istalaive, et ja. Mine sa tea, et... Jah. Aga jah, Play Nup tundub... Mis me siis Playnupu lõpetuseks siin... Siin on tegelikult mõni asja veel, ma vaatan, nad on näiteks ära kaotanud siuks asja nagu aasta, eelmine kord vist oli, aasta kvaliteetsem video, mis oli nagu niimoodi, et ma istusin Lauri Pedajaga kõrvuti, me mõtlesime, et vaat, see on kõige subjektiivsem asi, mis sa üldse saad kunagi öelda. Kõige kvaliteetsem video. Kus juures... Okay. Ma ei leidnud seda, ma mõtlesin, ma äkki leidsin juba selle auhinna võitjaga. Aga jah, kvaliteet, jah. Siin on aasta nagu kvaliteet. Seal vist peatakse silmas siis absoluutselt kõik, ehk siis mont filmimine, sisu ja et kõik oleks nagu kvaliteetne. Siis... Aga kuidas sa mõõdad seda jälle? Jah, ei, ma olen teiega nõus. Ja siin on aasta gamer, eks ole. Ma mäletan, et eelmine kord oli Terminats istus mu kõrvalistel hästi pettunud, et ta ei olnud selles nominatsioonid hulgas ka, sest oli nagu... Nominatsioonidel ära Terminats istub lihtsalt päriselt ka või. Ma midagi ütlesin talle ka, ma ei mäleta, mis see oli, aga nagu tõesti. Kõik teile vaatajate oli siis 2016 aasta gameri võitis siis mänguväli. Mm-hmm. Kes siis tegi, ma isegi mäleta, mis videosi nad tegid. Tavalise vist Let's Playsid ja siuksid. Mingi siuke, aga võibolla see oli ka siis see natuke. Aasta, ma ei kujuta ette, kas saab selle keegi võita veel peale level 1 või? Ega ei saa, ma arvan. Siuke ühe meie kontest jälle. Ja siin on siin kohal tegelikult Playnupu korraldatele, teil on millegi pärast siin aasta parim kirjatükk, mille mina eelmine kord võitsin. Jaa, võitsid küll, jah. Ja ka millegi pärast on nüüd siin aasta parim kirjatrükk. The fuck Ota, is that? Oli... Kirjatrükk. Jaa, aga see aasta ei ole mitte aasta parim kirjatükk, nagu eesti keeles öeldakse, aga aasta parim kirjatrükk, mis viitab sellele, et kui ma tahan seda võita, siis ma pean oma artikli välja printima. Jah, parku küll. Et see oleks vaja ära parandada siin kindlasti. Jah, kui me üldse siin hääletada saame. Ei teagi. Ja aaste elustiili kajastaja. Tegelikult elustiili kajastaja, aga see peaks üks sõna olema. Elustiili peaks olema, aga
See on jälle see huvitav auhind, et mul ei ole jällegi õrna aimu, mis kajastab meil Eestis elustiili. Kas see läheb jälle siukse, nagu need blogijad on seal kõik Instagramis ja... Elustiili kajastad, et siin on kohe mingit fit loora äkki või? On võimalik või? Mingit siuksed. Pluss siin ju nüüd minu kunagine toimetaja Marian Võsumets ju teeb Marian Fitness ja hakkas nüüd tegema esimese vlogi ja et need elustiili asjad lähevad nagu muutuvad üha popimaks. Ma ei tea, kas niimoodi on ilus teha, aga ma pean selle välja ütlema. Fit Loora käis Tallinnas F-hoones liha söömas. Exposed. Ärge uskige. Exposed, noh. Exposed. Märgatud. Wow. Wow. Aga nüüd teate. Võt, siukene asi siis meil nüüd selle play nupuga. Aga ei siiski tore, et tehakse. Muidugi, tore, et tehakse ja kõikidel huvilistel on võimalik hääletada siis kuni 28. veebruarini. Ja üritus toimub siis meil, kus see üritus meil toimub. 4. märtsil 2018-2 Cinnamon kosmoses, jah. Samas kohas ja, või ei ole? Jõuta, samas kohas, mina eelmine aasta ei jõudnud paraku sinna. Ei, see ei ole siis kosmos. Tore. Ja kõige lemmik Brigitte Susanne Unt juhib õhutud, nii et kes ei tule sinna Playnupu pärast, tulge sinna PSH pärast. PSH. Ja siis PSH. Lauri Pedaja ka. Ja Lauri. Kus juures Lauri Pedaja on produksioonifirma punkt ja nad teevad siukest väga kummalist kontenti. Näiteks enda selle podcasti salvestust sattusin ma siukse video peale, kus kohas oli, et millist Eesti kuulsusega sa tahaksid magada. Ja mind väga üllatas, et üks naisterahvas ütles minu ja siis ma olin nagu damn son ma olen nüüd seal ma olen oma karjääriga kuradi YouTube ja põhjus oli ka hea ta ütles, et sest et ma olen väga tark siis mul on esiteks sa eksid ma ei ole tark ja teiseks ma ei tea, kas see on seksuaalselt nakkav tarkus ja. Aga samas mulle meeldib mõelda seda, et see magamine ei tähenda seksi, vaid seda, et me lihtsalt magame ühe sood, sest et me oleme väsinud lihtsalt sama. Ja, täpselt. Mis nüüd, aga rääkides sellisest huvitavast meediast, ma mõtlesin, et siin ma nüüd saan ilusa ülemineku teha kohe sellele uudisele, mis ma leidsin ja ma saatsin selle sulle ka mõned päevad tagasi siin, et ajakirjade tiraaž langeb jõudselt Eestis. Ja, siin vaata, mina kunagi mõtlesin 2-3 aastat tagasi mõtlesin sama asja, et millal meil suleb raadio, millal suleb raadio ära, et nagu reaalselt millal lõpeb see ära, et inimene läheb autosse ja vajutab seda nuppu, sest praegusel hetkel on inimesed juba sellega arvinud, et nad istuvad autosse, nende 2014. aasta BMW tunneb kohe ära, kui juht istub sisse, vähendab telefoniga juba on Spotify taga, et jah, ja noh, ajakirjad tegelikult samamoodi veits on siuksed ja see sama artikkel, ma võibolla võtan sult juba siin sõnad suust ära, aga selles samas artiklis on väga huvitav fakt see, et ainsana on tõusnud Äripäeva kirjastuse välja antav imeline teadus, mis on nagu veits expected. Sest ta on nagu siuke natukene next level värk, et sellist Anne stiili laadi asja me võime siin ise ka teha tegelikult, olgem ausalt. Ja, olen nagu nõus. Et, aga mille üle mul on nagu tohutult hea meel on see, et aastaga on suurima kukkumise teinud ajakiri, mida arstid sulle ei räägi. Mul on nii hea meel. Ja ma pean läbiga tunnistama, et ma ei ole seda ajakirja sirvinud ühtegi korda. No see on põhimõtteliselt see, et ära osalda arste, vaid söö muru ja siis sul läheb vähk ära. Okay. No põhimõtteliselt nagu see telegrammi asi, see on nagu kuradi, ma ei saa aru, miks seda telegrammi tehakse, miks paper välja on aga telegrammil, saad aru. Ja seda ma olen näinud, seda ma olen sirvinud ja... Tegelikult on gift, ma usun, nendele telegrammide inimestel on kindlasti väga accomplished tunne, et vaadake, see on seal, mis ma tegin kunagi netti, siin telegram.org.ee, et nüüd on ta seal poeletidel, et
Kift, aga noh, ma jällegi mõtlen, et kes võib olla see target audience sellele nii-öelda, kes lähebki poodi selle mõttega, et ma võtan kaks saia, ühe piima ja ühe telegrammi, et aga noh, millise on ja skeptilises ühiskonnas me elame, nii et see läheb kaubaks ikka. Aga see imeline teadus, mille tiraaž on ainukesena tõusnud, mul tekib see küsimus, et kas see on selline, kuidas ma ütlen, kerg tarvitav ka või? Ma usun küll, jah. Ma arvan, et illustreeritud ilusti ja tekst selline lihtsalt aru saadav igale keskmisele eestlasele. Ja saab ennast tunda pärast ajakirja sirvimist, et fuck, ma olen nüüd tark. Ja siis minnaks Läti üle järjele pärast on nii kõik meeles. Ja, täpselt. Ja, et, aga see on nagu järjekordne viide nagu sellel, et see vana meedia ikkagi mõnes mõttes nagu stragelib. Ühes küljest on see kahju, aga teises küljest on see, et aga noh, kolin netti ja ongi korras, aga siis hakkab clickbait pihta. Täpselt, jah. No, clickbaitiga seoses ma kiiresti, ühe asja kiiresti mainin siia, et eile näiteks oli üks väga huvitav clickbait sellest, kuidas Taavi Rõivas ja kohe ma vaatan siia, kes meil olid siin. Kujutage nüüd ette, teil on ees artikkel, mille pealkiri on Vaidlus Twitteris. Algab ta siis niimoodi. Ma nägin su tweeti, aga ma ei süvenenud. Nii. Ja, siin oli siis selline Delfi pealkiri, mille siis tegi toimetaja Karoliina Vasli, kelle nime ma ei häbene välja öelda. Vaidlus Twitteris. Taavi Rõivas torkas Urmas Paeti kellakeeramise osas. Euroopa parlamendis said kõik päris teemad otsa. Et see oli nii-öelda siis Taavi Rõivase küsimus, kuigi tweet tegelikult oli, kas Euroopa parlamendis said kõik päris teemad otsa, siuke sõbralik smiley face oli seal taga ja kõik oli nagu väga sõbralik. Delfisse läksin mina nägin seda tweeti enne, Delfisse minnes ma nägin selle, et algus on vailus Twitteris. Et see on jälle siuke nagu nii fucking tobe asi, mis mulle nagu üldse ei meeldi, et siuke hästi rahulik asi, kahe kuulsa inimese vestus kuskil kuredi Twitteris, saab Delfi 161 kommentaari siin hetkega, kus kõik on taga jalgadel, et jah, et mõlemad lollid Paet ja Rõivas, et ja. See on inetuna, see on inetu ja sellepärast see Delfi saab nii palju puid alla ka, et ta teeb nii palju inetud asju. No. Jah. Aga noh, jällegi siis on see, et objektiivsus ja see nagu jälle ei too nagu nii palju neid asju siia sisse. Ja ongi, noh, näiteks tegelikult Postimees ju ühel hetkel avastasin seda, et neil on juba hea viis, kuidas nad saavad klikke juurde. Ja see on see, et nad vahetavad artiklil pealkirja ära. Oh, ma ei ole isegi seda märganud. Kui üldse midagi ma olen nende meedia asjadega märganud, on see, et Delfi ja Postimees on vist täiesti puhta vuugi siin netis teinud. Absoluutselt igasugune ärileht, igasugune sport, naistekad, kõik on kellegi all. Ja ikka, et ei ole enam ühtegi sellest iseseisvat asja. Et, noh, see ongi, et kui oleks ta iseseisev, oleks ta võibolla natukene siukene objektiivsem ja rahulikum, aga kui Delfi ta nüüd oma õlma alla võtab sõrvalikult, siis teaks, ma arvan, kohe esimesel nädalal koolitsed ka, et kuidas teha sellist artikli nime, et see tooks sisse palju kommentaare. Kuidas teha, see on nagu briefing töötajatele, kuidas teha selline pealkiri, et me teid lahti ei peaks lastma? Ja kujuta nagu ette seda pilti kuskil Terfi, kuskil ruumis, koosoleku ruumis on siin 12 pead püsti. Üks mees saab püsti ja räägib neile hästi sügavalt ja detailselt, kuidas ikkagi see kõige parem klikkelt teha. Ja koolitse lõpus on kõigile siis auhind. Ja pidage meeles kõik tõde. Ei ole oluline. Ja. Oh, raisk. Jube, jah. Kahju, ausalt. Ja, aga noh, kui samas selle meediaga on kogu aeg see jama, et ega tegelikult noh, see on see vanem meedia ründab uuemat meediat ka, eks ole, et siin ongi, et ma ei imesta, et Postimees, mis haakub meie järgmise teemaga, mille ma võtan üles ka, et Postimees mõnes mõttes ründas ju tegelikult ka Sarju TV-d ja kui ma ütlen ründas, siis ma mõtlen ka tegelikult ründas ja kui raadio oli Eesti pop, raadio muutus Eesti popiks, siis juhtus see, et Orson Welles hakkas maailmade sõda lugema. Ja inimesed mõtlesid, et on päris tunnukate pealetung, sest et ta esitas seda nii hästi ja nii nagu nii. Ja siis ajalehed ju süüdistasid raadiot sellest, et raadio on ohtlik. Et, ja põhimõtteliselt tükka aega hiljem tuli televisioon
raadio hakkas rääkima, kuidas televisioon on ohtlik. Ja praegu räägib televisioon sellest, mis moodi internet on ohtlik. No täpselt, jah. Eks nad tunnetavad seda ohtu ka, et neil võetakse ära need inimesed yeah. siin. Ja no, olge mausalt, see noorem generatsioon saab natuke aru ka sellest, mis on ikkagi clickbait ja mis mitte. Aga ma just kardangi, et isegi minu armas kallis ema, keda ma väga sügavalt armastan, loeb seda vaidlust Twitteris posti ja mõtleb, et jumal küll, lihtsalt suured mehed ja vaidlevad seal. Ja, yeah. ja nad ei lähegi seal pealkirjast edasi, et see on nagu... Sellest on kahju lihtsalt, et see... Jah, see on näiteks minu oma emaga, see on minu arust väga hea analoogia siia oli see, et minu, ma olen seda ühe striimis ka rääkinud, aga see sobib siia juba hästi, et minu ema rääkis paleo dieedist ja siis ütles, et paleo dieet pidavad psoriaasi vastu aitama. Ja siis ma küsisin ta käest, kas sa lugesid seda juhuslikult mingist blogist? Ja siis ta ütles, et jah, lugesin küll blogist, jah, et mis siis? Oluline küsimus. Kas selles blogis juhuslikult müüakse paleo retseptiraamatut? Ja siis ta ütles mulle, jaa, ta müüb seal mingit retseptiraamatut. Selge. Nee, on kõike end off, jah. Sest et nahaarst on öelnud väga selgelt välja, et psoriaasi vastu ei aita praegusel hetkel ravimõttes mitte ükski asi. So fuck Aga, you, no... and your diet. Nagu. Täpselt, jah. Et see on sukkene huvitav asi. Aga kuna ma nüüd siia sarja peale üppasin, siis tegelikult võtan yeah. hästi üldiselt järgmiseks teemaks küberkiusamise või nii võtta. Mis on natukene, noh, sobib teemaks küll. Et Postimehes oli artikkel ka, et üha rohkem inimesi satub küberkiusamise või siis küberahistamise ohvriks. Et... Võtame siis selle sarja osa, kõigepealt räägime sellest ära kohe siin all, et kui kursis sa nägid seda sarja videot ka, mis maha võeti ja Postimehe kajastust ja kõike? Ma nägin Postimehe kajastust, ma sarja enda videot nägin väga-väga osaliselt nii palju, kui meil miimimeistrid on pannud nüüd igal pool, aga that's it. Et mina olen ise nagu sellel, noh, Postimees võttis mu ühendust, eks ole, et noh, kuna ma olen ise ka YouTuber, et ma omapoolse kommentaari annaks, ma andsin, seda natukene kärbiti, aga ma siin kohal ei taha öelda, et ma oleksin pahane või pettunud, et seda kärbiti, ma arvestasin sellega, mingisugune osa sellest minu ütlusest jäi nagu välja, aga samas ma ei taha uskuda, et või noh, mulle jäi see mulje, et kõik, et kuidagi ei moondatud seda, mida ma ütlesin, mis tähendab, et nagu see kajastus on väga korrektne. Aga mind natukene häiris see jube tugev vihakõne narratiiv. Et see on vihakõne ja Eesti seadused ei luba mitte midagi teha. See natukene häiris mind. Et see oli nagu liig. Ja. No, mina rääksin enda videos ka sellest hästi natukene ja mina ütlesin seal ainult seda, et... Meie ühiskond on siuke, nad on siuksed kuredi nagamanid ja nad panevad sulle puid alla, kui sa tõesti oled siukest tüüpi inimene, et noh, sul ei olegi midagi teha, kui ainult aksepteerida seda, et sa ei saa panna neti siuksed videos üles. Kuigi see on nagu täielikult väär, et sa, noh, ole, kes sa oled, tee, mis sa teed, mina on väga-väga tolerantne kõikide inimeste vastu, aga noh, kurat, kui sul ongi, et sa paned heas tahtes, paned oma meigi video üles ja lõpuks vaatad, et järgmine päev sul on 1000 uut kirja ja siin kõik sõimavad pedeks, et siis no, see on juba siuke vaata täpselt siuke küber kiusamine aistamise olukord, et see jälle ei ole nagu üldse ilus. Et seal enda videos mõtsin ka, et enda närvid ja kõikid asjade säästmiseks tasub lihtsalt teha olla niimoodi rahulik ja pigem, ja. Kõigi ei ole õige, no, kõigi ei ole õige. No. Ja no, siin ongi nagu see, et... Kõige hullem asi on nagu fännid. Ja ma ei mõtle nüüd nagu selles mõttes, et ma mõtlen fänni all nagu seda fänni, kes, mis tähendab siis seda inimest, noh, kus seda fänn tegelikult ka tuleb, ehk siis fanaatik. Et ma mõtlen sellist fanaatilist fänni. Et nagu selles suhtes ma ei taha nagu sari ole, kuigi on üks väikene nüüants, mis... nagu tekitab, et kas need tõesti. Ja ma ei taha tegelikult ka istaprotsendile anna nagu otsased puid alla selles mõttes, et noh, neil on õigus öelda, mida nad arvavad, eks ole. Kuigi mulle nagu mõnes mõttes ma tahaks ikkagi öelda seda, et sa ei saa öelda, sa saad avaldada arvamust, et öelda, et minu arvates selline asi ei ole õige, et mees ennast meigib.
aga see ei ole absoluutne tõde selles mõttes, selle, et sa ei saa välistada teise inimese tõde, kui sa avaldad või teise inimese arvamust ja noh, tõde siis, et nagu selles mõttes, aga noh, kui sa tahad öelda, et kuradi pede, eks ole, meegib ennast oma videos mingis oma selles asjas, nii, okei, ütles, aga see ei tähenda seda, et fänn peaks minema nagu härressima seda inimest. Ja täpselt, jah. Et minu arust on mõneti sarjal on puudu see disclaimer, et naerame nende inimeste üle, okei, võibolla see nõel, naerame nende üle, teeme seda ja toda, aga hoiame selle siin kommuunis. Ja kuskil mulle jõudis läbi minu Discordi, ma ei tea, kui usaldusväärne info see on, et tegelikult, mis on natukene shady, on see, et tegelikult vist sari oli jaganud selle kuiti kas mingit kontot kuskil oma seal nendes kommentaarides ka. Mis on nagu minu jaoks nagu see kohti, et dude, fucking don't do that shit nagu. Ja, see, on, lepselt, see on nagu veits nõme. Et nagu selles mõttes, kas see on nüüd küberkiusamine otse? See on nagu see, et nagu ma ühes videos ütlesin ka, et kui sa saad internetis vastu hambaid, take the punch ja liigu edasi. Jah. Aga kas see, et tal, see, et avalduse tegi nüüd politseile, kas see on õige või vale? Mul ei olegi nagu seisukohta, et nagu selles mõttes, et tegelikult kas sari on süüdi selles, et tal on fännid, keda ta ei suuda hallata. Tal, mingi, tal nagu mingi vastutus just kui tegelikult on. Seda ma olen nagu väga paljud võibolla ei ole minuga nõus. Mingi vastutus on, kui ma ütlen kellegi kohta midagi ja siis ta saab nagu siukse pasala viini kaela, siis ma peaks tegelikult mõtlema, et osaliselt nagu ma vastutan ka selle eest. Jah, täpselt jah. Aga jah, oota täna peal ongi see, et no, räägime me siis istast või räägime me sarjast. Fakt on see, et ongi nagu siuke suur kogu. Mis, no mul on endal just kõige parem näide ongi sellega, et üks hetk, üks esmaspäev mina panin video üles, mingi hetk avasid, et kurat, et 40 dislike'i, mis ma tegin, kus ma läksin kohe, läksin igaks, läksin vaatasin postimehed üle, vaatasin Delfid üle, et jumal eest tegi keegi kuskile üles pand, et vaata, mis ta nüüd räägib ja siis lõpuks läksid kommentaare vaatama, et kuule prill ja kao koju ära, kuradi prill raisk. Ja lõpuks aastat, et sõbrad kirjutsid ka, kes seal Isto streami nagu jälgivad, et kuule, sa olid Isto streamis täiega ägema. Ja minu jaoks ei ole nii äge, sellepärast, et ma saan aru, et ta vaatab seal streamis mu videot, mis ta muidu vaatas täitsa siukse rahul oleva muljega mulle tundus sõbraga koos seal. Aga ongi, et kui minu kommentaarium võpeb sellega, et mul on seal 100 kommentaari mingite 13 aastate pätide poolt, siis on nagu mul ka väitse ebamuga, mitte, et ma midagi hinge võtaks, aga jah, täpselt, et te olete kogu oma kängiga, et hoidke see asi seal oma chatides ja asjades ja täpselt, naerge meie üle seal chatis. Jah, või nagu teine asi on see, et kui sa oled nagu nii kõva mees, nagu sul üks ühe video alla kirjutas, et sul on sisse löödav nägu nagu, kuule, tatt, tule ütle seda mulle näkku ka. Jah, mul on täpselt sama tunne, aga noh, ma alguses veel mõtsen, et ma mingi hetk lihtsalt mõtsin, et ei, ma ei vasta mitte ühelegi, sest et kui ma hakkan ühele vastama, siis on see, et tõra, sa julge mulle vastata või? Jah. Täpselt, et siis ei paned ise selle lumepalli veerema muidu ja siis on sul endal veel hullem. Et noh, tegelikult siin ongi, jah. Üks asi veel, üks kommentaar oli mul siin kõige parem, mille sa kus vastasid ka. Jah. Sa meeldisid mulle varem, aga tõra, no nüüd ma really hatin siin. Ja vaat see oli minuks juhke nagu korralik wake up call, et kas tõesti nagu sellest, et mingisugune teine kutt, kes ei fiili nagu mingit teist kutti, kas see mõjutab sinu enda arvamust juba nii palju, et kui sa oled tõesti nagu, sa meeldisid mulle varem ja kui sa üks teksti kirjutas, ma eeldan, et sa oled... Nii, nüüd sul ütles see Mikker korralikult ülesse lõplikult. Ja. Paraku küll, jah, eelmainitud bränd mängis Mäkra, ütleme niimoodi, aga brände me nimeta, kellegi vastu me pahased ei ole, nii et jätkame meie rahulikus alatoonis oma. Et ühesaga, kus ma nüüd jäime, oli see, et sa ütlesid seda, et see kommentar... Et ma meeldisin kellegile varem ja nüüd enam ma talle ei meeldi, sellepärast, et ma tegin istot maha. Jah, aga tegelikult, aga kui nagu realistlikult vaadate, siis kas sa tegelikult tegid maha või sa nagu andsid mõista, et mulle väga ei istu ja nagu, et selles mõttes, et siin ongi nagu, aga see on tegelikult see ideoloogia, ideoloogiliste liikumiste ja siukeste asjade väga suur probleem ongi nagu see, et inimesed on sündinud niimoodi, et nad eeldavad, et kõik on nendega nõus ja neil on kogu aeg õigus.
Ja siis, kui ühel hetkel tead, et vaatan kellegi striimi, uuselt meeldib, uugaja on ka hästi lahe, ma vaatan, ja siis ühel hetkel ma saan aru, et uugaja nagu, uugajale ei meeldi mingi asi nagu. Ja siis ta tunneb ennast hästi reedetuna. Ja, ja siis uugaja ei ole enam lahe. Ja, ja siis ongi, et, et nagu mida helli. Et noh, natukene nagu näljakas minu arust. Ja, nii et kõik Isto sarjo fänid, kes te meid vaatate, olge hea. Ärge tegelege grupeeringuga. Ja, et nagu relax, relax selles mõttes. Ja relax nagu selles mõttes, et ma ei heidi sarjot, ma ei heidi Isto protsenti absoluutselt. Lihtsalt on mingid ideed, mis mulle ei meeldi. Või ongi kõik, mulle ei meeldi need inimesed, kes mobiliseeruvad need inimest ütluste peale viies need mingisuguse bullshitini välja. See on nagu pask, see on nagu nõme ja kole nagu. Aga ma ei tea, muidu on nagu... Muidu nagu... Ja... Tehku, lasku keie, mida nad teevad. Ärge ropendage. Nii palju rope sõnu ja nii palju väiksed poissid on siin kommentaariumid mulle, et minu ajal andis isa mulle rihma siukse asja, sest nii, et kui, ma ei tea, kas tänapäeval lapsed saadud see rihma tänapäeval, see on nii delikaatne värk, see on juba läheb. Laps läheb politseisse, ma arvan, pärast. Et ja. Rihma. Ma olen ühe korra elus rihma saanud. Ja siis isa sai aru, et that's not how you treat a child. That's bullshit. Et ma mõtlen... Loomulikult. Siukene asi oli ju nüüd vahepeal suur lõiu laineid. Nagu Elon Musk oma... Oi, oota, ma võtan selle jaoks oma panen läpakale laadja kohe taha sellest. Üks moment. Et kes... SpaceX... Siukene tore asi oli siin vahepeal. Et lasti nüüd rakett taevasse. Lõpuks siis ideega, et NASA projekt, eks ole, et me hakkame siin vaikselt Marsile minema inimestena ja siis saadeti rakett ilusasti taeva poole teele. Ja et ma nüüd mõtlesin, ma küsin nagu Rossi käest, et mis ta sellest arvab ja kõik, aga nüüd ta on lihtsalt igaveseks lahkunud. Raketiga saadeti orbiidil üks Tesla, kus sees istub manneken ja kes siis on toredalt autoga orbiidil. New York Times kajastas seda. Nii, sa oled... väga siiralt vabandan. Oled nüüd tagasi. Et, ja. Et SpaceX nagu sinupoolne, palju sa sellega kursis oled ja... Tead, mina vaatasin seda sellel õhtul ja mina tead ei osanud sellepärast, et mulle tõrna aimugi, et tal nii palju plaanis sellega. Mina mõtlesin, et tema läheb teeb mingisugust testi lihtsalt ja siis tuli välja, et tal on mingisugune Tesla seal kuskil ja need asjad, mis teda üles viivad, pärast ise maanduvad veel, et mina olin mind blown, mitte täitsa ausalt. Mm-hmm. Yeah. See oli nagu jube ja kui me hakkame nüüd edasi mõtlema sellest, et see on nagu reaalselt 2018 tehti praegu selline asi, et see on jälle siuke moment, mis võib olla meie jaoks on nagu uskumatu, nagu vanematele inimestele praegused telefonid ja asjad kõik, et võibolla on meie laste jaoks kunagine tavapärane asi see, et reedel lähed õhtul peole Marsile näiteks, võtad Taxify ja paned kohe kuskile mujale, et aga noh, see on väga kaugu tulevik. Jah. Yeah. Väga huvitav, jah. Aga mis sa sellest arvad, nad saatsid ühe Tesla kosmosesse, kus sa kujutad ette, et kui see Tesla näiteks tuuakse maale tagasi, kui palju saab selle Teslas raha küsida? Jah, no üks asja on see, jah, see on juba, jah. Jah, seda on historikal ikkagi, umbes nagu siuke 69. aasta Apollo teema, et ja. Iga asja on seal siuke väärtus, et kas seal nüüd aga käidi või mitte, see on juba tead teise podcasti teema, aga... Ma just tahtsin sinna jõuda ka, et ühel hetkel hakkab ju keegi on täiesti veendunud, et noh, see ei ole ju ka päris. See on ju lavastus kõik. Ja tegelikult see mõnes mõttes juba käib. Ma sattusin mingisuguste kommuunis, on mingid jutud, et mis moodi tegelikult, et see oli ikkagi CGI-ga tehtud ja... No ja, ei muidugi, tasub skeptiline olla, aga...
aga kurat, seda ma osun, seda ma osun. No, jah, ma nagu ka. Selles mõttes, et vaadates seda, mis moodi me planeet maal elame, kui me tegelikult ei tegeleks Marsile liikumisega, siis nagu, minu arust võiks lihtsalt kohe ära surra. Nagu, jah, täpselt. Et see on nagu nii... Aga noh, nagu pikemalt sellel SpaceX-il me vist nagu peatume. Ja, ootame uusi uudiseid, mis siis Tesla saab meil selle kosmoses ja kuhu te lõpuks jõuab. Et... Äkki tuleb aga... keegi tagasi sellega kunagi mingi tulnukas. Vaadake, mis me leidsin. Me tahame veel. Kuna jube head autot teeli selle maal. Nullis saani kahe sekiga. Ja, see on kiht. Aga... Läks nagu meelest ära, mõtlesin, et räägi, võtaks selle Logan Pauli ette, natukene räägiks, et kes ei tea, siis Logan Paul on vlogger, Jake Pauli vend, kes sai ilge pasaga hakkama, nimelt ta oma ühes vlogis näitas laipa. Ma ei tea, kas sa Märt oled kursis, aga nüüd ühes viimates ta andis hiirele teiserit, surnud hiirele. Surnud rotile, just. Või surnud rotile, ma ei jõudnud väga täpselt lugeda. Aga... Andis teiserit ja siis ta võttis kala välja veest ja teeskas, et ta teeb talle kunstiku hingamist. Oh. Ehk siis tegelikult ta oli loomapiinaja. Ja nüüd ja põhimõtteliselt, kuna ta tegelikult toob YouTube'ile raha sisse palju, siis YouTube nagu hoidis oma käed hästi eemal, sellepärast, et Logan Paul on pop YouTuber ja noortepärane müüb palju merchi ja kõike seda värki. Aga kas oled kursis, et YouTube tegi väga drastilise sammu temaga? Ei ole. Räägi mulle sellest, palun. Absoluutselt kõik videod, mis Logan Paulil on, on nüüd demonetized. Oh. Ta ei saa sentige reklaami raha enam. Mm-hmm. Mis noh, praegu sel hetkel on nagu hilja. Ja mõnugi. Sest et ta ostis endale hullult palju laari kokku ja ta on noh, rikas juba nagu. Aga noh, tegelikult ja noh, see, et ta nüüd YouTube'i revenue'd ei saa, on väike asi, sest et tal on merch store. Ja esiteks merch store ja vist YouTube revenue on nii kui nii viimastel kuudel läinud nii haigete tingimuste peale, et seal peab väga-väga korralik olema vist. Jaa, aga kusjuures minul on jäänud nagu see mulje, mis ongi kõige haigem kogu selle asjaolus, et kui ta selle video, kus ta laipa näites ülesse pani, siis see video oli... Seal peal olid reklaamid ja YouTube ütles, et see sobib. Nagu. Mm, okay. Ja siis, kui keegi tegi sellest re-uploadi sellest videost, siis põhimõtteliselt oli YouTube'i seisukoht see, et ei, see on nüüd gore, see ei tohi YouTube'is olla. Ja siis on nagu see, et kuradi värdid, et mis te standardid on nagu? Täiesti evareelne. No, YouTube... Ma olen ise YouTube'is olnud, see tundub nimelik lause, ma olen ise YouTube'is olnud, aga iseenesest ma olen YouTube'is nagu aktiivselt olnud, niimoodi, et ma jälgin kogu seda community'te asja, mis seal toimub, nagu olen olnud 2008. aastast umbes ja inimesed, keda ma olen jälginud 2008, räägivad nüüd, kes on endiselt nagu populaarsed, noh, ma ei tea, võibolla keegi teab, Philip DeFrancot näiteks, kes on ka hästi kriitiline olnud just Google ja YouTube'iga, et see ei ole normaalne ja et kuidas käib selline, noh, paiest on nagu julmalt, et kui ta toob raha sisse, on kõik fine ja noh, mis seal ikka, inimesed unustavad nii kui nii ära ja noh, see ongi kõige kurem selle asja juures, et ma arvan, aasta pärast on kõigil mingisugusest Logan Pauli laivast jumalasavi lihtsalt. Kusjärs, aga siin koha peal oligi tegelikult see, et Logan Pauli fännid ei näinud probleemi üldse. Selles, et ta laipa näites. Sest et see furoor tuligi väljas poolt. Keegi sattus peale, ütles, wow, wait, nagu. Mm-hmm. Et see on tegelikult nagu päris õudne. Aga noh, mina olen veendunud, et Logan Paul on sotsiopaat. Selles mõttes. Ta on natuke teissugune inimene, nagu. Ta tundub hea, aga samas ma nagu arvan, et kurat äkki ta ongi geenius ja ta teab täpselt, mida ta teeb. Aga samas see on väga õhkõrne võimalus, jah. Ei, tegelikult selles mõttes ma vaatsin mingit videot, kus kohas räägite seda, mingi teine YouTuber, kes mingi analüüsib asju, ütles, et tegelikult Logan Paul ongi geenius. Seda nii ärilises mõttes kui ka kontenti loomisest, et ta on geenius. Ta teab väga hästi, mida ta teeb ja miks see töötab. Et noh, tegelikult on ju see, et
ta andis nüüd intervjuusid ka, et ta ei mõtle üldse rahast ja siukene asi, kuigi tema videod on see, kus ta reaalselt näitab, kui palju raha on. See on väga suurelt osalt ka tema content. Vaadake seda maja, see maksis nii palju, auto maksis nii palju, passeid maksis nii palju. Et noh, veid siukene nagu shady. Aga see on minu arust väga tore uudis küll, et YouTube nagu otsustas, et fuck it, võtame reklaamid ära. Aga noh, üks asi juhtus siis pärast seda ka tegelikult, kui Logan Paul pani enda uue video ülesse, tuli väga paljudele inimestele sinna notificationitesse ka selle kohta teavitus, et Logan Paul pani uue video ülesse, mis tekitas uuesti siukse meeletu arutelu selle kohta, et mis see nüüd olgu, YouTube. Yeah. Aga noh, see on jällegi see, et YouTube tegi selle ära, pärast kolme tunni pärast vabandas selle pärast, et meie viga võibolla tõesti kellegile sattus, aga fakt on see, et Logan Paul sai selle ajaga juba kahe tunniga need videokauntid nii kõrgeks, et tal juba ei ole vahet, mis sealt edasi tuleb. Et nagu ma aru saan, see esimene pauk vist on siuke kõige parem pauk, et nad seda jahivadki seal. Kus juures ma nüüd siin kohal tahaks tagasi tulla korraks nagu selle, mis me rääksime, hullud fännid, kes tulevad, et hullud fännid vist ei saa aru, et kuidas YouTube tegelikult töötab, et ta tuleb sinu video alla, ta kirjutab sulle, et sul on sisse löödav nägu, aga tegelikult, mis on see, on, et kui sa videole jätad kommentaari, siis sa tõstad selle video engagementi. Ja see video on läbi selle edukam. Ja nagu ma olen öelnud, et internetis kõige parem rünnak on ignoreerimine, et siis ongi nagu see, et ma ei pea silmas seda, kui keegi sulle sitast ütleb, et sa ignoreerid. Ei, kui sulle mingi asja ei meeldi, siis sa ignoreerid seda. Sellepärast, et engagement on minimaalne. Kui see fan esiteks, ta annab sulle vaatamise, ta annab sulle klikki, ta paneb sulle dislike'i. Fun fact, dislike on engagement, mis võib tõsta video populaarsust. Ja kommentaar ka. No ja nüüd mõtlegi see kommentisastane pois, kes sa mind perse saatsid. Thanks, no. Et tegelikult sa nagu totaalselt aitasid inimest. Jah, täpselt. No võt, aga mul on praegu selline tunne, et otseselt midagi sellest põnevat asja ei ole, millest rääkida võiks, et kas sul on midagi veel lisada või? Kuule, ega tegelikult ei ole. Me mõtlesime pigalt muidugi Märdiga, kas me räägime natukene sellest traagilisest õnnetusest ka, mis meil siin mõni päev tagasi juhtus. Aga kurutega sellest ei ole nagu midagi rääkida. Mm-hmm. Et juhtus ja juhtus, et ei ole midagi varata. Aga no, mina mõtlesin selle peale just seda, et me saame iga päev kõrvalt infot, kus sureb mingitel pommi asjadel kümned inimesi. Me ei tee sellest väga väljagi, aga meie Eestima staabis 4 inimest ühel ööl hukkuda on tegelikult ikka päris meeletu. No. Päris meeletu ikka. Mm-hmm. Et paneb veits asju perspektiivi. Et... Jah, aga lõppkokkuvõttes väga, väga tugev... Mõttekoht on see, et ärge laske purjus inimesel rooli istuda. Täpselt. Never. Et siis tulevad lollid ideed ja see oli väga loll idee. Täpselt, jah. Ja mul on midagi üldse sellest teemast on minul rääkida, siis ma mainiksest seda, et see on absoluutselt kõige jubenem surm, kui vist üldse surra, kui sa oled tõesti kuskil kinnises kaubikus ja sulle tuleb vett sisse ja sa lihtsalt ootad, millal sa lõpuks hingamise lõpetad, et... Shit, et... Jah, see on aga õudne. Aga pärast, kas televisioonis või raadios oli kuskil, et oli nagu infotund, et mida teha, kui selline asja juhtub? Ja siis okei, ma saan aru... Ma ei taha naerda siuks asja peale. Aga... Ma ka ei taha, aga see on nagu nii, okei. Ja siis, aga see it gets funnier. Esimene soovitus oli kohe. Esimene, et ärge minge paanikasse. Okei. Mm-hmm. Et siis... Ülesanne inimesel on istuda. Nii. Me nüüd vajume põhja, ja? Nii, väga hea. Ootame siis nüüd natuke, et see ei lähe paanikasse. Aga noh, tegelikult seal on kõik need tarkused, et tegelikult peab tegema akna lahti, et auto läks kiiremini vett täis, sest et siis sa saad ukse lahti teha ja kõik see. Aga noh, fakt on selles, kui inimene on paanikas ja veel purjus ka, et siis nagu noh. Ei, seal tead nakka tule inimene. Ja et... Sit lugu tunneme südames kaasa kõikidele, kelle lähedas, et seal olid, et see on nõudne kohutav. Jah, täpselt.
Ja ma ei tea, kas seda neljandat viimast inimest vist ei ole siia maani. See on jällegi üks järgneme juba asi, et sul ei ole isegi kedagi kiristu panna. Nagu... Ja. Sest et okay. See võib, ja tegelikult kindlasti nii on ka, et see võib anda ka selline haige lootus, et aga äkki ta on elus. Mis ja, on absurdne, täpselt. Aga... Noh, aga... sa ei ju ei äkki, taha ju inimesest ju öelda lahti, et, et noh, et nüüd on läinud. Selles mõttes on nõudne. Ja siis oli see ka, et siin Kaagis taheti teha ja. Punane kontsert. See teema oli meil ka nagu laual. Ja mis oli ja. Nagu see, et üldkokku võttes, ma tead, minu seisukoht on selline, et kui asja eesmärk on ülistada, siis on nõme. Aga kui on lihtsalt see, et laulame neid laule nagu lihtsalt nii sama... Teeme kunsti. Siis me ei saa kunsti pännida. Noh, selles mõttes. Aga nagu ma aru sain, siis siin juba üks vilistlas kogu inimene nõudis juba selle direktori tagasiastumist. Ma olen muidugi kuulnud seda ka, et see direktor on ka nagu paras frukt, et ta on ikkagi paras, kuidas öelda, diktaator seal koolis. Mulle alati meeldib selliste asjade juures see, et... Alati asja peab lõppema sellega, et keegi astub tagasi. Kui see... Kurat, mulle tule nüüd ta nimi meelde, kes selle... Mulle tule nüüd kumki nimi meelde. See temaatika, mis meil oli siin mõned nädalad tagasi sellest... Urmas Reinsalu EV-st. Ja Urmas Reinsalu teemast ka, kus ta siis astus selle heaks välja. Tõlendati seda asja kõige ekstreemsemas võtmes. Ja astuge tagasi. Siin ei ole muud varianti ja kõik asjad, et... No, millest ma saan mõnes mõttes nagu aru, aga teiselt on jälle see küsimus, et kui ta tagasi astub, et aga mis siis, et tagasi astumine ju ei tähenda, no eriti seda ka, mis on kõige hullemad selle asjuures on see, et inimene vabandab ja siis on aga astu tagasi. Nagu... Ja, täpselt. Et, aga see on jälle tead sukkene teema, et keegi kindlasti suudab seda põhjendada ja kui see on hästi põhjendatud, siis noh, okei, ma saan aru. Täpselt, aga... jah, täpselt, jah. Aga noh, kuidas asi nagu lõppes oli tegelikult ikkagi jabur, et Oudekki Loone läheb kuradi ERR ja ütleb seda, et ta on nüüd feministide armust võimul, nagu fuck off raisk, see on nagu selline bullshit, et see ei kõlba, sul siga ka ei söö, sugust möla raisk. Muidugi ei söö. Et see on ikka rumal, aga mis mulle meeldis on nagu see, et see feministlik grupp, mille administraatorid nad on mõlemad, et selles gruppis on tekkinud nüüd väga tugevad sisepinged. Ja. Sest et seal on nii palju inimesi ja tegelikult see on see, mida ütleski Nika Kalantar seal saates, et iga inimese feminism on erinev, siis seal on olemas radikaalsemaid feministi ja sellised tasakaalukamaid feministi. Ja seal on olemas nüüd sorry, eks ole, seal on ka idioote paras käputeis. Ja, no paraku, jah. Ja nüüd seal läheb nagu suureks saginaks on seal oma vahel läinud ja see on, tundub nagu tore. Mulle eriti meeldib see, et... Oudekki Loone õde astub alati enda õe kaitseks välja. Ja see on nii armas, see on lihtsalt nagu, oh, so cute. Ei, no, aga siis on, see on jällegi hea, siis meil tekivad uued feminismigrupid. Ehk siis radikaalne feminism. Ja. No nagu ikka, liikumistel, ideoloogilised liikumised kilustuvad, muidugi. See on loogiline. Tegelikult üks juba tekkis, sest et keegi hakkas seal nõudma, mis on tegelikult naljakas sellepärast, et feministikus gruppis tekis point, et teha selline aktiivsem feministlik liikumine, mille nimi on siis vist võrdsed. Ja et nad on nagu rohkem tegevuste peal väljas, et Reinsalu, et ikkagi astuks tagasi. Ja kõik see, nii, okei, ma saan aru. Ja siis nad hakkasid seda gruppi asja ajama, et see on eraldi suletud grupp, eks ole teha Facebookis uus. Ja et neil on ka rahastus olemas, aga siis tõstatati väga oluline aspekt, et, no, et tegelikult see rahastatus on natukene kahtlane. Nii. Kus see tuleb. Mis on minu arust fair point. Ja siis see inimene hakkas ennast seal kaitsma ja siis keegi nõudis seda, et no jaa, aga mis on sinu suhted selle Erik-Niiles Krossiga. Sest et tegelikult, noh, mis need suhted on, põhimõtteliselt, et nad nagu teevad seda seksiasse tõenäoliselt on ju. Ja siis on nagu see, et feministikus grupis nõutakse ühelt naisterahvalt, seda, et ta defineeriks ennast põhimõtteliselt, et umbes, et aga kes su mees on? Mis on kõige antifeministlikum asi ever? Ja see on bullshit. See on nagu, et nagu jää sinna maani, et see rahastus asin shady, me ei taha sellega tegeleda.
et lihtsalt, ja, aga ta hakkas seal protsessima ka ja tõi selle sama asja välja ka, et aga miks ma pean üldse seletama, kes mu mees on, ma teen oma asju ise ja siis ta sai bänni, mis näitab seda, et tegelikult mõnes mõttes see Virginia Woolfi grupp on ka natukene katki ja haige. Et... Tead, see Virginia Woolf on ka selline asi, millega ma pean häbiga tunnistama, et ma vist ei ole käinud isegi seal kuskil. Mm-hmm. Kas neil on, kas nad on nagu, kas see on nagu gäng või see on nagu siuke Facebooki fännileht või? See on grupp, see on Facebooki avalik grupp, mis ongi nagu veel teine probleem. On neil see, et neil on kodukorras, et umbes, et neid ei tohi tsiteerida ajakirjanduses ja kõik, aga kui see on avalik grupp, siis see on avalikus ruumis, mis on ja. Nagu... Võibolla nooremad inimesed saavad sellest aru, aga kui seal avalikus ruumis, avalikus grupis Facebookis midagi ütled, siis see on avalik ruum. Sellepärast on ka, et ma nagu puhtalt viisakusest ühes oma videos plörrisin Virginia Woolfi ühe tsitaadi, ma plörrisin ära, kes seda ütles. Puhtsest viisakusest. Ma ei oleks pidanud, sellepärast, et on avalikus ruumis selle välja öelnud, mul on õigus seda kasutada. Aga kuidagi nagu, et ajakirjandus ei võtaks sealt nagu mingisugused ütluseid ja aga neil on õigus seda teha, kui see avalik grupp on. Ja siis nad ei taha seda suletuks teha ja siis on ajakirjandus on loll. Ja siis on see, et te olete ise lollid, saate aru. Te olete loonud sellise olukorra, et see on võimalik ja seaduslik. No, et kodukord ei kirjuta ümber ju Eesti Vabariigi seaduseid. Kas selle gruppi nimi on Virginia Woolf sind ei karda? Just, jah. Just, täpselt. Et seal on, selles grupis on nagu häid mõtteid ka, aga seal aega ajalt on sellised natukene ekstreemsemad vaated ja kõik. See on jälle see moment, kus sa vaatad, et millised su sõbrad seal on ja siis hakkad nagu mõisatama peas, et Aga seal on, et nagu selles mõttes üldiselt, kas see grupp on nagu nõme, siis ma ütlen, et ei ole. Seal on nagu mõttekohti, kõike seda seal on. Aga sealt on välja tulnud mingisuguseid asja, mis kuidagi ei istu. Teda ka võibolla isegi jätkaks Facebooki gruppidega. Eestlaste kolmnurk, kas sa Märt oled seda tähele pand? Et see on väga suure. Vot, nüüd ma pean ausalt üles tunnistama, et eestlaste kolmnurk on minu jaoks täiesti tundmatu asi. Võin sulle kohe täpsemalt rääkida. Eestlaste kolmnurk on siis siuke Facebooki grupp, kus siis tulevad noored, lõbusad, vanad inimesed tutvuma. Ja mida mina avasin, inimestele eestlastele meeldib laive teha. Neile meeldib laive teha täpselt sellised, nad peavad veebikaamera tööle, panevad selle kaamera endale sinna lõu alla ja lihtsalt on, nad midagi ei räägi, kontenti midagi ei ole ja nendele pakub rahuolulu see number, mis neil seal üleval on, palju neil ikka neid vaatajad on. Et ma kogemata üks õhtu jäin jälgima ühte siukest tumedapäis siuke tõsine mees oli, tema pani laivi tööle, ütles, noh, täna ma siis teen laivi, vaatame palju tuleb ja 5 minutit, ta kuulas muusikat lihtsalt. Ja siis ma jäingi mõtlema, et no jumal küll mees, et tee kurat kontenti või tee nagu midagigi, mitte ära lihtsalt nagu, noh, minuks on sinne aru samat, et kas meil on tõesti nagu teine Eesti, kes seal tõesti nagu niimoodi figureerib ringi ja nad ongi täitsa teised inimesed teiste vaadete ja mõtetega, aga jah, ja kus juures üks see eestlaste kolmnurgaga seotud asi, mida ma mõtsin ka, kus juures ühes videos, järgmises videos puudutada on see, et jube palju teeb seal väiksed lapsi laive. Ma räägin nagu 12 aastat siuksed inimesed. Olen kuulnud, seda ma olen kuulnud. Ja see on nagu, see on minust jälle siuke väike tukastus vanematele, et kurat vaadake ka, mis te lapsed netis teevad, et see 12 aastane, kurat ei tohiks seda laivi teha, sellega kaasnevad niisugused suured jamad võivad tulla sellega. Pärast kurat kirjutabki siuke 39 aastane Tanel talle, et kuule saame kuskil kokku ja lähme käime Esburgeris söömas ja noh. Priit Toobal. Ja... Täpselt, et jah. Et aga jah, see eestlaste kolmnurk on kuidagi jah, skyrocketed meie Eesti sotsiaalmeedias. Ja ma pean tunnistama, et minu feedi nad ikka jõuavad esikohale alati ja ma mõnda laivi seal ikka vaatan. Ja seal on mõned inimesed, kes seal teevad iga päev, mis ongi tead tundub, et see ongi nende uus huvi. See ongi nende uus hobi. Väga võitav. Et that's a thing now. Okei, okay. Sest et mul oligi nagu, räägitakse, et eestlaste kolmnurk ja eestlaste kolmnurk ja minu jaoks on nagu täiesti nagu võõras. Ja seal on praegu sel hetkel 52 000 liiget. Sa vana raisk. See on meie Eesti mastaabis tegelikult ikka julmalt suur number. Ma ei mäleta palju hetkel Savisaare kurk või see, mis iganes sai laike, aga... Jees, orm, seda on ikka palju, jah. Seda on palju, jah. Aga jah, olge siis hoolikad. Kui te lapsevanemad praegu vaatate Märdi podcasti videot, siis...
igaks juhuks vaadake. No minu jaoks põhiline probleem on nagu see, et miks peaks nagu jälgima lapsi asju, kui nad seal laive teevad, on see, et mingid sensitiivsed informatsiooni ei jaga. Et noh, isegi näiteks juksed asjad, et oletame, et laps on natukene nutikam ja jagab oma ekraani, et seal ei ole eks mingid logineid või mingid isikuandmeid või asju. Ma tõrst, nagu, aga noh, väike ei tea siuksed mures. Ja, ja. Et see on nagu jube, jah. Ja. Ei oskagi midagi öelda selle kohta rohkem. On oleks, et eestlased kolmnurk just on. Kolmnurk asjad on tavaliselt nagu siuksed jubed. Et Tallinnas on meil loomulikult kolmnurk selle vanalinnas ja Bermuda on meil kolmnurk näiteks. Et... Ja. Mõnes mõttes saab aru, et seal siuksed eestlased siis on. No jah, siis on, ma tunnen ka ennast nüüd nagu targemana, et ma sain ka nagu teada. Ma mõtlesin, et tead, see on mingi rühmitus, mingi kamp inimesi. Mul on ühegi pärast jäänud mulje eestlaste kolmnurk, sest et ma käisin Isto Discordi serveris ja seal oli üks Taavi, kes on suurema tõenäosus üks kõige rumalavid inimesi, keda ma olen pikka aega näinud nagu sellepärast, et ta ütles mulle, et selle pärast seda sarjo teemat, siis ma läksin sinna chatti, lihtsalt vaatasin, et mis inimesed, kas inimesed räägivad sellest. Ja seal oli mingi hoopis teine teema, mis mind huvitas ja ma astusin nagu sisse hakkasin vestlema. Ja siis see inimene oli täiesti veendunud, et ma töötan Postimehes ikka veel. Kuigi ma, tegelikult ma ei ole töödanud Postimehes. Ma olen teinud kaastööd Postimehega. Tegin neile, ma ei tea, 5 videot ja kõik või. Ja siis ta arvas, et ma nuhin Postimehe, et olen Postimehes nuhin. Ja siis mul oli küll, et sa oled nii inbred, et kui sa siukest asja arvad. Et, ja siis keegi ütles mulle, et tema on ka eestlaste kolmnurgast. Ja siis ma millegi pärast mõtlesin, et eestlaste kolmnurk on mingi selline, kus on mingi tead, valitud inimesed, kes on kõik hästi rumalad. Vanemad on kõikidel sugulased. Tegelikult meil on selle üks erakond ka. Ja ma ei mõelnud siin kohal ekret, selles mõttes. See ühtne Eesti. Rahva ühtsus erakond avandust. Rahva ühtsus erakonnaga kiire nali. Rahva ühtsus, kurat ma ei tea, kas ta võis olla, aga üks kandidaat minu kodulinnas Rakveres lubas näiteks jõuludeks päris kuuske kesklinna, sest et Rakvere on tuntud oma erikummaliste kuuskede poolest, et ehitame siin mingisugustest vanadest asjadest seal kokku kuusepuu ja teeme mingisuguse huvitava siukse mudeli või asja. Ja minu jaoks oligi nagu suur üllatus, kui mina kõndisin Rakvere linnas, oli kesklinnas suur silt, et valige mind, mina toon teile päris kuuse kesklinna. Ma nagu jäängi mõtlema, et persse küll, mõni kuradi mõtt lähebki vaatab sinna, et kurat, lõpuks ometi mingi mees, kes lubab midagi, mis on kuradi õige. Ma lähed anna lihtne. No, täpselt, jah. Kuret ei karda tööd ja läheb toob seal ise kuuse siia, et see oli siis, jah. Ja see on kuidagi, kurat, kas ta oli ka ühtne Eesti? See on kuidagi tead selline armas nagu selles mõttes, et see on hea maa lähedane lubadus, hea lihtne, ja aga see on ka see, et I'm out of promises. Et see on nagu tore. Täpselt, ja mulle meeldis see ka, et tegelikult nüüd Ojuland ju läks ära poliitikast jälle, vaata. Jaa, paraku küll. Ja siis... Ja ta on, selles mõttes, ta on totaalne idioot ka, et ta nagu, ta ei suuda ise järge pidata oma populismi jutuga, sellepärast, et vastandame, kogu aeg vastandume, eks ole, ja siis oli see teema, et ta algatas selle suur, et anna teada, kui sind on ahistatud, eks ole, just seoses, et kõik mustanahalised ju ainult ahistavad kogu aeg, ja siis nüüd, kus on see ahistamise teema tulnud välja, siis loomulikult ta tahtis sellele ka vastandada, ja ta andis välja selle, et põhimõtteliselt minul on ahistamisega seoses ainult positiivsed kogemused ja see ahistamine on kõik üks suur jama, ja siis on nagu see, et kallis inimene, do you realize, sa oled teinud ahistamise vastase gruppi ja nüüd räägid ise sellist juttu. Sa oled loll inimene, sa oled rumal. No. Ja siis, minu arust, kas Kristiina Ojulandi mehel ei olnud kunagi lambaid, kas ta ei kasvatanud? Et võibolla on tõesti Kristiina Ojulandi liiga palju lammastega koos aega võetnud. Issad jumal, lihtsalt. Oli kogu aeg nendega koos veel hetkel. Mää. Ja kõik. Ja siis tuligi idee, ma lähen poliitikasse tagasi.
Ja täpselt, sest ma ütlen ausalt, kui mina olin väike poiss, mina vaatasin Kristina Ojalandile niimoodi, et issand kui tore, ilus, tark naine. Ja kui ma olen nüüd vanem saan, siis ma mõtlen, et issand kui rumal naine. Ma panen käe südamele ja ütlen sama, sest et kui ta reformi erakonnas oli, siis oli kõik nagu tore, kõik tegi ja siis ja nüüd nagu keeras ära. Aga noh, nüüdseks on olukord 100% arusaadav. I wanted to get back into politics, kõik. Et nagu see on nagu bullshit. Ja nüüd siis Rõev oli puut esimest ka, kui ma õigesti mäletan. Mm-hmm. Ja siis see uus esimehe kandidaat või kes iganes ütles seda, et rahvaühtsuse erakond ikkagi, et tahab ikkagi rahvast tuua kokku ja rahvast ühendada ja kõike seda. Aga see on idiootne väide sellepärast, et rahvaühtsuse erakond eranditult tegeleb enda vastandamisega nagu praeguses poliitmaastikust ja läbi vastandamise sa ei saa luua ühtsust, see on bullshit nagu. Ja üks Ojulandiga kiire asi veel, et Kristina Ojulandi mees kolis Itaaliasse üldsegist et me räägime siin Ojuland rääkis oma igasugustest pagulasteemadest asjadest, aga kui vaata nina ette naine see... sinu mees see on jälle siuke olukord, et hoia ja kella. Ja, no irooniline, see on nagu see öeldakse, et ja mida Delfi loomulikult nagu misquotis. Ja mitte ei misquotinud, nad nagu tsiteerisid mind, aga nad ei saanud aru, mida ma öelda tahan. On see, et nagu meil on kaleripojad Soomes. Ja minu arust nemad võiks kõige Eestisse tagasi tulla. Ja mis siis oli võetud minu väiteks Delfis pealkirja vormis nagu, mis on täiesti väär ja vale. Et noh, et see on täpselt samamoodi, aga kindlasti on see vabandus olemas, et noh, et aga tead, ta läheb sinna tööle. Ja siis mul on nagu see, et ja siis äkki pakuliselt ta ka ikkagi Eestis lähevad tööle. Sest et mingisugune müüt on see, et nad saavad hullult palju pappi. Ja see, et neid tuuakse eralennukitega siit üle. See on nagu niimoodi, et nelja liikmeline Süüria pere kellel ei ole sisse tulekut üldse ja neil ei ole raha. Need saavad mingi 600 euri kuus. Kallis eestlane ela Eestis 600 euroest nelja liikmeline pere. Mõni elab vähemas ka. Ja nüüd ütle mulle, kas nelja liikmeline pere, kas see on palju raha või kuus sõtti? See on nii närviraisk, nii kettesse. Täpselt jah. No. See ongi jah. Täpselt jah, nelja inimesti kuus sõtti. Noh, fuck. Täpselt, ja, no, ma ise vaata olen Rakvere poiss, nii et see Vao küla on nagu suhteliselt lähedal, nii et ma olen kõik seda asja nagu kõrvalt näinud, kuidas jõlitamine kõik on, kui nad siin keskustes käivad ja asja, et no jah, kahju on, no. Mina ütlen ausalt kahju on, sest no, olgem ausalt, need on inimesed, kes on olnud veel sitemas olukorras, tuuakse kuskil Eestisse, kellest ma nagu, ma olen jumala kindel, et päris suur osa nendest nii-öelda pagulas, kes siia Eestisse juvad, on lihtsalt, et persse, miks ma siia sain. Ja ongi, ei. Ja siis on see jutt, et miks nad ära lähevad, eks ole, et nad tahavad parema elu peale. Võibolla, ma ei saa seda kunagi välistada, eks ole, aga point on selles ka, nende kultuur on nii palju teissugune, et nad tahavad olla, see on see kogukond ja see perekond on nii tähtis. Täpselt. Kui siia tuleb keegi, kelle suurem osa tema sugulastest on Saksamaal, ta läheb Saksamaale, sest et seal on tuttavad inimesed ees. Nagu, see on no, elementaarne. Nagu. Täpselt, jah. Aga noh, tegelikult kellele puid alla visata mõnes mõttes on ka see korraldus, mis on Eestis, et kui meil on nagu see siht, et me tahame võimalikult vähe pagulasi, siis ei tohiks mitte midagi Eestis muuta, sest et nii ongi, tegelikult üks Süüria pagulane on arst, kes rääkis ühel konverentsil, kus ma käisin, ta on pagulane, ta on arst, ta tahaks töötada, aga keele õppe on nii halb, et ta ei saa siin töökohta. Mhm. Nojah, ja mis sa siis teed siin Eestis oma arstiametiga? Mäletan, Krister Paris istus esireas ja küsis tegest, et kas sa saaksid tööd siin? Ja siis ütles, et täiesti kindlasti saaks, aga asja on keele õppes. Ja see oli nii irooniline, sest et enne teda oli eelneval päeval rääkinud keegi, kes korradab või nagu selle meeskonna liige keegi ja ütles, et meil on need kursused ja need kursused ja need kursused, aga tegelikult on see, et mis on puudu Eestis, on selline intensiivne eesti keele süvakursus. Ja ilma selleta ei saa. Ja noh, tegelikult arstidel on see probleem ka, et see on nii spetsiifiline, et töö keel ja kõik, et see on keeruline.
Jah, täpselt, jah. Et jah, kahju on natukene nendest pagulast, mitte natukene, sitaks on kahju nendest pagulastest. Ma ütlen täitsa ausalt, sest et kurat ma nägin kõrvalt ikka siin Rakveres seda sellist diskrimineerimist kogu aeg nendega, et mul oli küll, et kurat kuidas sa julged endale üldse pärast peilisse vaadata, kui sa teist inimest lihtsalt jõllitad siuksed kuradi pilguga, et tõrva sa teed siin oma ja miks oli siuksed väiksed murjamid veel kaasas on ja kogu see, mis nad endast väljastavad. Ja see on nagu minu tuttav stand-up koomik, see Tigran Kevorkian, on ta on ma tahan teda alati närve jääda, siis ma ütlen tal alati, et ta on grusiin. Aga tegelikult ta on armeenlane. Ma tegime nalja ka kunagi stand-upis, et mis on ühis grusiinil ja armeenlasel, et õige vastu on see, et eestlane ei tee neil vahet. Aga temaga oli selline seik, et kuskil väljas oli ja läks õues utsu tegema. Ja siis mingisugune, ja ta ütles ise ka, et see on nii irooniline, aga nii ongi, sest et see, kes teda hakkas imelikult jõllema, oli juhulikult kiilakas. Ja mingisugune jõmme ja lihtsalt vahtis ja tegi randiga suitsu ja siis ta ütles talle, et probleem lahenes väga lihtsalt, kus ta ütles talle puhtes eesti keeles, kas ma pean sulle tõestama, et ma olen eestlane või? Mille peale siis kut nagu raunes maha nagu. Aga noh, see ongi nagu see, et mille pealt inimene seda tegelikult võtab, on välimus puhtilt selle pealt. Et noh, mis on aru saadav, selles mõttes ma olen ise ka väga tolerantne inimene, eks ole, aga ma olen sellel seisukohal, et me ei saa öelda, et naha värv ei loe mitte midagi. Sellepärast, et naha värv on asi, mis jääb silma ja tekitab mingisuguse mõttereaktsiooni, mingisugune impulsireaktsioon. Noh, see on inimlik, eks ole. Aga selle alusel kedagi diskrimineerida on nagu haige. Täpselt. Aga noh, mingi seos tekib, et millegi pärast on meie hulgas inimesi, kes vaatavad seda, et kui kellegi nahk on nagu pool tooni pruunim kui mul, siis ilmselt on pagulane. Täpselt. Ja ilmselt varastas midagi. Ja minul ühel kus ta oli endale, siis ta on ka natukene tumedamat tooni, ta loomulikult ei ole nagu sellest, et eestlane born and raised, aga kasutas abe omale. Ja kas abe ja lõpuks ei tule abe selline, et ta oleks võinud täitsa vabalt kuskile lennuki peale minna, nii et tal oleks siuke kiire kontroll tehtud, äkk kontroll, et nagu nad on vaata, et see, mis jah, see on ikka jube. Aga talle tuldi ka kohe juurde ja küsiti otse välja, et sa tees sõna. Siis ma mõtlesin ka, et päris jube, et kui, aga mis oleks juhtu, kui ta olekski öelnud seal mingi I'm sorry, what? Yeah. Et oleks... tegelikult ma saan nagu sellest aru, et see hirm on aetud nii kõrgeks. Et nagu täpselt, see on mõnes mõttes loomulik, et on nagu see, et fuck haber, fuck, no igaks juhuks küsin, no. Et ma saan sellest ju aru, aga me ei tohi unustada seda, et nagu kogu selle terrori asjaga on seotud äärmuslik religioon täpselt. Ja see, mis ei välista mitte kunagi eestlasi. Nii lihtne see ongi. Ja. Üks hea siuke lause, mis mul on alati meeldinud, on see, et kui valge inimene saab terrorismiga hakkama, siis tema on psühhopaat. Tema on haige inimene, tema viiakse ravile ja küll ta seal 3 aasta pärast lastakse lahti ja on kõik nagu korras. Ja meedia kajastab seda täpselt samamoodi. Ja kohe kui on mingisugused prommi lahutsed, on esimene asi kohe see, et vaata, mis passi me leidsime nüüd. Ja ongi nagu ambad ja jälle ongi tekitatud mingisugune hirm jälle inimestes, et näe, jälle need tegid seal. Just. Jälle ta käib oma pommiga ringi. Ja just, et nagu see nagu minu jaoks see kõige laien, nagu see, tahaks nagu laiendada seda, et kõige huvitavam ongi see, et kui valge inimene tappab hunniku inimesi ära, siis ta on vaimselt haige, aga tema on selles süüdi ja kõik, aga kui teeb seda tumedama nahaga inimene, siis nad on kõik süüdi. Just, jah. Mis on nagu huvitav. Jah. Et noh, ja siin ongi nagu see, et kui terrorirünnaku teeb näiteks inimene, kes, noh, nimetame seda terrorirünnakuks, sest et terror on terror, teeb inimene, kes ei ole moslem, kes on lihtsalt, ongi haige inimene, aga nahk on tume, nad on ikkagi kõik süüdi. See on nagu see pealt. Mul hakkab kassremedalt karvima. Ma arvan, et me hakkame siin otse kukku tõmbama ka. Jah, ei võime muidugi. Et põhimõtteliselt...
põhimõtteliselt, mis nagu mina teen üleskutse, kõik need, kes on nüüd välja kannatanud selle podcasti siia maani, siis on algataks sellise, kuidas ma ütlen, kampaania oma vaatajate seas, kuulajate seas. Kirjutage video alla kommentaaridesse, näiteks kas üldse ma seda kuradi ginger tüüpi üldse siia veel kutsun kunagi. Ja teine asi siis see, et kas kui me nagu hakkaks tegema mingit saadet selle kutiga koos, siis on see, et mõelge sellele saatele välja pealkiri. Et ma olen nagu selles mõttes, ma olen nagu väga, ma olen jõudnud oma YouTube-indusega sinna, et ma enam ise ei viitsi töötada, siis ma lasen fännidelt. Et mõelge, mis selle saate pealkiri võiks olla, ja siis kui saate pealkiri on olemas, siis ma mõtlesin seda, et äkki laseme kellegil mingil vaatajal, kes on mingi professionaal kredi, või noh, kõik võivad saata oma need asjad, aga pärast, kui meil on saate nimi olemas, laseme kellegil saate peaga teha. Mis asja? Saate pea, nagu intro mingisuguse kujunduse. Kujundused, asjad, särgid, värgid vaatame ja siis see inimene saab jäädustatud meie, või noh, minu kanalil nagu maailma lõpuni. Ja saad peale ka huuga ja särgi. See on nüüd internetis juba lubadus. Ja. Ma siia maani mõtlen, et ma pean ka oma mörtsi tegema, aga siis mul tuleb Logan Paul meelde ja siis mul hakkab hästi alb. Tead, mina ütlen ausalt, kui ma kiiresti lobisin selle ära, minu põhjus. Ma sain hästi palju poid ala, saaksid ka nüüd mörtsi müüma ja bla bla. See on ainult selle pärast, kuna mulle kirjutsid reaalselt inimesed, et kuule, et sa teed jumala lahedat asjad, kuidas ma siit toetada saan. Ja ma ei olnud nõus sellega, et ma saadan neile oma kuredi EE algusega koodi juppi ja ütlen, et tavai liti viiekas teele. Et sellepärast ma mõtlesin, et ma teen lihtsalt nii odavalt kui võimalik mingisugused särgid ja lihtsalt annan nad ära. Et siis vähemalt keegi saab midagi füüsilist vastu ja mina saan endale mingisuguse noosi, millest, noh, jah, tõepselt. Yeah. Et, no ja teine asi ongi nagu see, et noh, okei, ma saa, okei, ta tahab mind toetada, eks ole, siis ma tahan, et ta saaks selles ka midagi, nagu, et ja siis ongi nagu see, et minu arust igasugune T-särkide ja kruuside ja sükse asja müümine, see on nagu mõnes mõttes täki, aga teises küljest nagu minu arust on kõige parem lahendus. Ja, see on sükse optimaalne lahendus asjale. No. Ainult mina tahan teha seda, mida ma ei ole väga palju näinud ja ma loodan, et mul õnnestub. Ma tahaks müüa pastakaid. Ma ei tea, miks erakondadel on pastakad, eks ole, aga YouTuberit ei ole nagu pastakaid. Kurat, aga kujut seda pilti ette, kui ETV teeb otse ülekande tähtsalt riigikogu istumiselt ja sa näed, et keegi ekre liige vanebki Märt Koigi pastakaga algirja alla. Kurat, kui see oleks... see oleks hea, ma kirjutaks väga hea pastakavalik. Ja, täpselt. Et siuke, jah, nii et ärge tehke, jah, need YouTuberid maheta mertsi müüvad, see on kõik siuke vähim, mis me saame teha, et me teilt lihtsalt niisama seda plekki välja ei küsiks. Ja see on vähim, streamerid. See on vähim, mis me saame teha, et saage aru, me tahame teie raha õudselt. Ei, aga selge, kuule, väga tore oli sinuga vestelda, ma sain nagu aru, et sa ei olegi värdes ja mina siin lüüa ei taha näkku. Oh, mõnus. Et aga... suur tänu minu poolt küll. Võibolla kohtume veel, aga jah, aitäh kutsumast, et sain ka lõpuks pildile. Märdi YouTube'i. Ja linkid huuga ja siis YouTube'i kanalile on descriptionis või ka videol pärast olemas, et visake pilt peale, kes seda veel teinud ei ole. Aga minu poolt ka. Aitäh, thank you for tuning in, vaatamast, kuulamast ja kohtume järgmine kord kellegagi. See on minu professionaalne statement siin kohal. Tšau!